Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ, студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Паддзахады ӕххуыс бӕстӕйы президент Владимир Путин рахаста фӕндон 10 000 сомтӕ раттын пенсиисджытӕн, афтӕмӕй цӕрджытӕн баххуыс кӕндзысты иухаттон фиддоны хуызы. Кувӕн бынӕттӕн аргъ кӕнгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ банывыл кодтой, Ирыхъӕу цы кувӕндон ис, уый, мӕйы кӕрон та дзы уыдзӕн бӕрӕгбон. Алыхуызон дидинджытӕ ӕмӕ дыргътӕ, басгӕрдӕджыты хуызтӕ, зӕххы куыст кӕнын Кадиты Зӕлинӕ райдыдта 6 азы размӕ, ныр йӕ архайд апарахат ӕмӕ ма раст дуканиты тӕрхӕджытыл дӕр ис йӕ продукци. Владимир Путин рахаста фӕндон пенсиисджытӕн иу хатт уӕлӕмхасӕн хуызы бафидын 10 000 сомы. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджыты ацы хаймӕ стыр ӕргом хъуамӕ здаха хицауад, уымӕн ӕмӕ цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ исынц, уый паддзахадӕй аразгӕ у. Уыимӕ ма Владимир Путин фӕнысан кодта, кӕй ис индексацийы программӕ. Ацы иухаттон фиддон ратдзысты ӕппӕт пенсиисджытӕн дӕр, се хсӕн кусгӕ чи кӕны, уыдон. Иухаттон фиддон 15 000 сомы та ма райсдзысты службӕгӕнджытӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст райдыдта программӕ «Жилье для российской семьи», зӕгъгӕ. Ныридӕгӕн республикӕйы сбӕрӕг, арӕзтадон куыстытӕ чи кӕндзӕн, уый, уӕвгӕ та ис бар арӕзтадон куыстытӕ кӕнынӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн фатертӕ балхӕнын базарадон аргъӕй асламдӕр. Ацы программӕйы бацархайын кӕй фӕнды, уыдоны хъӕуы бынӕттон администрацитӕм цӕрӕнуӕтты хайадмӕ курдиат бадӕттын. Курдиӕттӕ ма исынц сӕ куысты бынӕттӕм гӕсгӕ сӕрмагонд къамистӕ дӕр. Фыццаг фатертӕ райсыны фадат цӕрджытӕн фӕуыдзӕн фидӕны аз. Программӕ райдыдта архайын республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Терроризмы ныхмӕ ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр Беслӕн фыццӕгӕм скъолайы арӕзтад бахастой Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты паддзахадон программӕмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады сайтӕй. Объекты райрӕзтӕн Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй рахай кӕндзысты 75 милуан сомы. Центры иумӕйаг аргъ у 220 000 сомы. Ивгъуыд суткӕмӕ Цӕгат Ирыстоны коронавирусы низӕй амард 5 адӕймаджы, афтӕмӕй ног рыны амӕттӕгтӕ баисты 397. Ковид-рынчындӕттӕм знонӕй нырмӕ бахауд 42 адӕймаджы, ныртӕккӕ дзы дзӕбӕх кӕнынц 100 пациенты. Суткӕмӕ коронавирус сбӕрӕг 83 адӕймагмӕ, ӕдӕппӕтӕй баисты 2386. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады пресс-службӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийыл ӕнцайгӕйӕ. Коронавирусӕй рынчынты госпиталь республикон эндокринологон диспансеры бындурыл дарддӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕны, уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны уынаффӕ рахаста нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу. Сӕрмагонд курдиатимӕ йӕм фӕсидт регионы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Ӕдӕппӕтӕй хайады ис 100 бынаты, ныртӕккӕ дзы сӕхи дзӕбӕх кӕнынц 27 адӕймаджы, уыдонӕй дыууӕйӕ сты уӕззау уавӕры. Больные поступают из клинической больницы скорой медицинской помощи. И сейчас маршрутизация в соответствии с приказом министра здравоохранения Республики Северная Осетия Алания из республиканской больницы, которая находится здесь напротив нас. ПЦР-диагностики проводится, проводится компьютерная томография, и больных с легкой и средней степени переводят сюда. Здесь они наблюдаются, лечатся, и если тяжелее, попадают в реанимацию. Вот как сейчас 2 человека у нас находятся в реанимации. И потом по маршрутизации дальнейшее долечивание либо в амбулаторных условиях, либо, если они затяжелели, переводят обратно в республиканскую больницу клиническую. Ӕхсӕнадон транспорты маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕххӕстгонд куыд цӕуы, уый радон хатт сбӕрӕг кодтой специалисттӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджытӕ рейды рацӕуынц ӕрвылбон. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан – коронавирусы низ парахат кӕнын ма уадзын. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕрджытӕй маскӕтӕ чи дары, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр. Фӕлӕ фӕтк чи халы, ахӕмтӕ дӕр разыны. Уыдоны бафхӕрынц административон хуызы, кӕнынц семӕ профилактикон ныхас. Дыккаг хатт фӕтк чи фехалы, уыдоны фӕивар кӕнынц. У вас масок нет? За вас водитель несет ответственность, носите маску, пожалуйста. Медицинон маскӕ дарын ӕнӕмӕнг санитарон домӕн у, ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой дуканимӕ бацӕуджытыл ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты бӕлццӕттыл. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды специалисттӕ, Уӕрӕсейы гварди, нӕ бӕстӕйы транспортмӕ цӕстдарды службӕ ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ ӕрвылбон бӕрӕг кӕнынц, низы ныхмӕ домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Хочу отметить, что водители соблюдают масочный режим, пассажиры тоже, ну, процентов 70. Дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджытӕ транспорты ӕппыныдзух кӕнынц рейдтӕ. Ацы хатт специалисттӕ фӕткхӕлдтытӕ фӕнысан кодтой. Бӕлццӕттӕн сӕ кӕцыдӕр хай маскӕтӕ дарыны фӕтк не ххӕст кӕнынц, бафхӕрдзысты сӕ административон хуызы. Кӕсӕм сын сӕ лицензитӕм, сӕ договортӕм, сӕ путевкӕтӕм, цӕмӕй путевкӕты дохтыр ӕмӕ контролер технический состояние ӕвӕрой сӕ подписьтӕ, кӕсой, цӕмӕй машинӕ дӕр уа в технически исправном состоянии. Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдарды службӕйы кусджытӕ ма шофыртӕм сбӕрӕг кодтой бӕлццӕттӕ ласынмӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Ну, данное транспортное средство перевозит пассажиров по маршруту номер один, но карта маршрута у нее совершенно с другого. Поэтому мы ему составим сейчас акт осмотра и административное правонарушение оформим, протокол и постановление. Специалисттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй санитарон домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой, дарой медицинон маскӕтӕ, ӕххӕст кӕной социалон дистанци дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Богъиты Диана, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Горӕтгӕрон районы дарддӕр ивынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Ацы фарста бынӕттон цӕрджыты тыхсын кӕны ныр 10 азӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ куыстыты 80% ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, ӕмткӕй райсгӕйӕ куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц 2024 азмӕ. Уӕдмӕ хъӕууынгты байтаудзысты ног асфальт дӕр. Мацутӕ Комарты фӕндаджы цалцӕг ацы аз фӕуыдзӕн, уый тыххӕй фехъусын кодта Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омар. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый тыххӕй бюджетӕй рахай кодтой 830 милуан сомы. Ног фӕндаджы фӕрцы районы цӕрджытӕн ӕмӕ туризмы къабазы чи кусы, уыдонӕн сӕ балц зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ кусджытӕ ӕвӕрынц асфальт, фӕндаджы дӕргъ у 28 километры. Профилактикон мадзал «Мототранспорт», зӕгъгӕ, абон райдыдтой ӕххӕст кӕнын Цӕгат Ирыстоны. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ се ргом фылдӕр аздахдзысты мототранспорты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты профилактикӕмӕ. Мадзал цӕудзӕн 25 августмӕ. Фыццаджыдӕр, мототранспортӕй чи пайда кӕны, уыдонӕй дзуапдӕттӕг ведомствойы кусджытӕ домынц ӕппӕт фӕндаггон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Тагъд ма цӕуын, фӕндаггон змӕлды иннӕ архайджытимӕ ӕмбӕлгӕ дистанци ӕххӕст кӕнын, комкоммӕ цӕуӕг хӕдтулгӕты фӕндагмӕ ма цӕуын, уӕдӕ дыууӕ хӕдтулгӕйы хсӕн ацӕуын мототранспортыл бадгӕйӕ у тӕссаг. Арӕхдӕр ацы транспорты хуызы архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты аххосӕгтӕ вӕййынц иннӕ хӕдтулгӕйы ӕййафгӕйӕ тагъд цыды фӕтк чи халы, стӕй хъахъхъӕныны мадзӕлттӕй чи нӕ пайда кӕны. Фосы ӕмӕ зӕххы куыст кӕнын кӕнӕ мӕргътӕ дарын, хъӕууон хӕдзарады къабазы чи фӕллой кӕны, уыдонӕн паддзахадӕй сӕрмагонд ӕххуыс. Ныртӕккӕ йӕм Мӕздӕджы районы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 28 фермеры. Куыстуӕттӕй иу Киевскӕйы хъӕуы мӕргъты фермӕ раздӕр уыд республикӕйы егъаудӕр хӕдзарадтӕй иу. Ныр ногӕй йӕ райрӕзтмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны, бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Хъӕууон хӕдзарады къабазы Мӕздӕг кӕддӕриддӕр уыд раззагдӕрты хсӕн. Фосы ӕмӕ зӕххыкуыст кӕнынӕн районы ныр бирӕ гӕнӕнтӕ ис. Ам абон дӕр уарзынц фӕллой кӕнын ӕмӕ фидӕнмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынц. Киевскӕйы хъӕуы цы мӕргъты фермӕ ис, уым алы бон дӕр райдайы холлаг дӕттынӕй. Ам ис 300 хъазы Линда, зӕгъгӕ, мыггагӕй. Кусӕг Вячеслав Ресой ӕппӕт куыстытыл дӕр иунӕгӕй ӕххӕссы. С 13 лет уже работаю на птицефабрике. Такая птица, что уход нужен, смотреть. Сложности никакой нет. Утром накормили, вечером накормили птицу, загнали, напаслись, все нормально. Со мной жена еще работает, помогает. Раздӕр-иу фермӕйы хъазты ӕмӕ бабызты нымӕц хӕццӕ кодта 10 000-мӕ. Ныр дӕр бынӕттон цӕрджытӕ архайынц куыст сног кӕныныл. Хӕдзарады инкубаторты абон ис 45 000 айчы. Бӕстон цӕстдард температурӕмӕ. Ӕппынӕдзух 37 градусы ӕмӕ 0.8 хайы хъуамӕ уа. Ӕрмӕст уыцы домӕн ӕххӕстгӕнгӕйӕ рауадздзӕн инкубаторы хъазы цъиутӕ. Фермер фӕнд кӕны грант райсын ӕмӕ йӕ хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. У нас стоят очереди, покупают люди. Все берут у нас молодняк птицы, потому что птица у нас очень крупная, чистопородная линда, и все заинтересованы взять такую птицу и вырастить у себя дома. Мӕздӕджы районы ныртӕккӕ фосы куыст парахат кӕны. Фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕдзарады райрӕзтӕн паддзахады ӕххуыс ахсджиаг у. Фӕлӕ грант райсыны фадат алкӕмӕн нӕй. Зӕгъӕм, домӕнтӕм гӕсгӕ фосы куыст чи кӕны, уымӕн хъуамӕ уа хуымгӕнды зӕхх. Уый фӕдыл сӕмбӕлынц зындзинӕдтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй районы гранты ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 28 фермеры. Для того, чтобы все это было работало в Моздокском районе, надо людям дать землю. Землю, чтобы они могли кормить свой скот. Ныртӕккӕ Мӕздӕджы районмӕ ис ног фӕндаг. Йӕ фӕрцы фермертӕн бирӕ фенцондӕр ис сӕ продукци Дзӕуджыхъӕумӕ хӕццӕ кӕнын. 2019 азӕй федералон бюджетӕй район исы субсидитӕ хор ӕмӕ халсарты куыстӕн. Мы их регулярно получаем, естественно, пакет документов, который Москва определила. Мы предоставляем эти пакет документов и, в общем-то, очень приличные деньги получаем. Афтӕмӕй Мӕздӕджы районӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ хъӕууон хӕдзарадон куыст кӕнынӕн. Цӕрджытӕ та зӕрдӕ дарынц, сӕ район тагъд рӕстӕджы кӕддӕрау дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕй уыдзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бырнацты Давид, Бетиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ ныр 59 азы уыйас цӕуы Цӕгат Ирыстоны ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн колонийыл. Ахст адӕмӕн ис ахуыр ӕмӕ фӕллой кӕныны фадат, чи хъӕдырмӕгимӕ кусы, чи згъӕримӕ архайы, чи та хуыйгӕ кӕны. Царды фӕзилӕнтыл йӕ къах чи скъуырдта, уыдоны раст фӕндагмӕ куыд здахынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн фыццӕгӕм колони кусы 59 азы. Ам ис аст ӕмдзӕрӕны, медицинон хайад, хӕрӕндон, скъола ӕмӕ спортивон зал. Диныл хӕст адӕмӕн сӕ бон у аргъуан ӕмӕ мӕзджытмӕ цӕуын дӕр. Я отбываю наказание в учреждении ФКУ ИК-1 УФСИН России по Республике Северная Осетия-Алания. И нахожусь здесь более чем полтора года. За время нахождения в учреждении получил два образования. Я швей, портной верхней женской одежды с правом раскроя, и у меня есть образование по сборке мебели. Я сборщик мебели третьего разряда. Ам ӕппынӕдзух архайынц, цӕмӕй ахст адӕймаг исты куыстыл хӕст уа. Колонийы бындурыл кусы сӕрмагонд центр, ахуыр дзы кӕнынц згъӕр ӕмӕ хъӕдӕрмӕгимӕ кусыныл. Цы партӕтӕ ӕмӕ бандӕттӕ дзы саразынц, уыдонӕй пайда кӕнынц республикӕйы скъолаты. Бирӕтӕ арӕхсынц хуыйынмӕ дӕр. Ахст адӕмӕй кусгӕ чи кӕны, уыдон иууылдӕр исынц мызд. Осужденные, которые привлекаются к труду, у нас освобождаются условно-досрочно. Каждому осужденному выплачивается заработная плата и подается ходатайство. Ходатайство об условно-досрочном освобождении в суд. Это, то есть, мотивирует осужденного для положительного поведения, также для дальнейшего трудоустройства. Ныртӕккӕ ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн уагдоны ис 400-йӕ фылдӕр адӕймаджы. Раст фӕндагыл сӕ саразын у колонийы кусджыты сӕйраг хӕс. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагурты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом бӕлвырд наукӕты сӕрдыгон скъола. Ӕвдӕм къласӕй 10-ӕм къласы онг сывӕллӕтты цӕттӕ кӕндзысты регионалон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон олимпиадӕтӕм. Ӕдӕппӕтӕй скъолайы архайдзысты 100 сывӕллоны, семӕ кусдзысты хими, биологи ӕмӕ биотехникӕйы факультетты ахуыргӕнджытӕ. Ахӕм хуызы ахуыртӕ университеты цӕуынц фыццаг хатт. Сӕ фӕрцы фӕсивӕд арфдӕр зонгӕ кӕндзысты бӕлвырд наукӕтимӕ. Скъола байгом кӕныны мадзалы уыдысты регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хӕдивӕг Алыккаты Алан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бастдзинад ӕмӕ рӕзты фарстаты фӕдыл проректор Уӕдати Алан. Сӕрдыгон скъола кусдзӕн 26 августы онг, арӕзт ӕрцыд профилон министрад ӕмӕ университеты хъӕппӕрисӕй. Нӕ кувӕндӕттӕ нӕ историйы ӕнӕайсгӕ хай, ацы хъуыды алы ирон адӕймагӕн дӕр у ахсджиаг. Кӕддӕриддӕр Ирыстоны цӕрджытӕ уӕлдай кад кодтой табуйаг бынӕттӕн. Ирыхъӕуы цӕрджытӕ дӕр сӕ кувӕндоны ном фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кадджынӕй хӕссынц. Ныр дӕр та базылдысты сӕ кувӕндонмӕ, бафснайдтой йын йӕ фӕзуат дӕр. Уӕлдай бӕстонӕй ацы бынат бацӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбоны агъоммӕ. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Кувӕндонмӕ ӕрмӕст сыгъдӕг хъуыдытимӕ цӕуын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма дзуары бын ӕппынӕдзух хъуамӕ уа аив ӕфснайд. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Ирыхъӕуы цӕрджытӕ, расидтысты зиу. Хистӕрӕй-кӕстӕрӕй иумӕ аив кӕнынц кувӕндоны алфамбылай, чи сыфтӕртӕ ӕмбырд кӕны, чи бырутӕ ахоры. Уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй та архайынц кӕстӕртӕ. Ахӕм зиутӕ цӕрджытӕ расидынц ӕдзухдӕр. Фӕлӕ бӕрӕгбонагъоммӕ кувӕндонмӕ базилынц бӕстонӕй. Ам ӕртӕ дзуары, Хуыцауы дзуар, Уастырджи дзуар ӕмӕ Ног дзуар табу сӕхицӕн ӕмӕ сӕ хорзӕх нӕ уӕд. Алы аз дӕр уже цалдӕр азы, иу фынтӕс азы алы хатт дӕр дзуары бон Хуыцаубон бадзурӕм адӕммӕ, мӕнӕ кӕстӕртӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ бафснайынц, алцыдӕр срӕсугъд кӕнынц бынӕттӕ. Майрӕмты фӕстӕ фыццаг хуыцаубоны дзуары бынмӕ алы аз дӕр ӕрбамбырд вӕййынц цӕрджытӕ. Фӕкувынц ӕмӕ фӕкурынц уӕларвон тыхтӕй фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад. Ирон адӕмон традицион уырнынадмӕ гӕсгӕ йын ис йӕхи цымыдисаг истори. Девятисотӕсгы уыди, уӕд Ирыстоныл рын сыстади. Адӕм ӕвзӕр низӕй рынчын кодтой, ӕмӕ сын хос нӕ уыди. Ӕмӕ дзы Гуырцъыты Пипо йӕхи ахӕм снывонд кодта. Махӕн кувӕндон уӕд сывзӕрсти, ӕмӕ уӕд ӕрмӕ адӕм цӕуынц ӕмӕ йӕм кувынц, низы ныхмӕ конд ӕрцыди. Ӕмӕ ардӕм адӕм цӕуын куы байдыдтой, уӕд низ дӕр фесӕфти, адӕм дӕр дзӕбӕх кӕм байдыдтой. Кувӕндон бӕстонӕй сцалцӕг кӕныны тыххӕй цӕрджытӕ бакуыстой сӕрмагонд проектыл. Чысыл фӕрӕзтӕ йын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, кӕй сын бантысдзӕн йӕ сӕххӕст кӕнын, ууыл. Райасы кувӕндонмӕ цӕугӕйӕ мидӕмӕ цӕмӕй ӕрбацӕуай, уый тыххӕй иронау фыст ӕмӕ уырыссагау фыст. Ацы куыстӕн йӕ ӕрдӕг дӕр нӕ, фӕлӕ къаддӕр у. Ам нырма алырдыгӕй дӕр кӕнын хъӕуы. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, иумӕйаг куыст ахӕм рухс бынаты хӕссы ӕрмӕст монон удӕнцой. Калоты Дзерассӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алыхуызон ирд дидинджытӕ, халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ Кадиты Зӕлинӕйы зӕххы хайыл рӕзынц ӕртын хуызы дидинджытӕ, черри, пъамидортӕ, руккола, базилик. Ӕрвылбон сӕм сылгоймаг удуӕлдайӕ зилы. Ныр зӕххы куыст кӕны ӕхсӕз азӕй фылдӕр. Ӕмӕ ӕнӕ цӕхӕрадонӕй йӕ царды абон нал уыны. Хорз тыллӕг ын куыд бантыст сӕмбырд кӕнын, уый тыххӕй Зӕлинӕ радзырдта нӕ уацхӕссӕгӕн. Это одна кисть. Видите, какого размера, да? И попробуйте. Это черри, Он чистый абсолютно, можете кушать с куста, у меня внук кушает. Кадиты Зӕлинӕйы цӕхӕрадоны ма зайы дидинджыты ӕртын хуызы дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Сӕ фылдӕр хай сылгоймаг уӕй фӕкӕны. Зӕгъӕм, черри помидортӕ та ныууадзы йӕхицӕн. Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм хъӕуы уӕлдай зылд. Помимо того, что Дидинджыты ма хъӕуы уӕлӕмхасӕн хъацӕнтӕ, зӕгъӕм, фосфор йӕ бынтӕн, стӕй азот йӕ сыфтӕн, стӕй калий, цӕмӕй дидинӕг ракалой. Сылгоймагмӕ ис хъӕрмуӕттӕ дӕр. Зӕххы куыст кӕнын райдыдта ӕхсӕз азы размӕ. Уӕд ӕм ӕрмӕст дыууӕ хъӕрмуаты уыд. Ныр ын сты фондз. Рӕзы йӕм базилик ӕмӕ руккола дӕр. Цӕгат Ирыстоны дуканитӕ ӕмӕ базартӕ дзы ифтонг кӕны ӕрмӕст Зӕлинӕ. Конечно, вот эти вот листики, вот это все идет в салаты, в любимые. И вот это вот у нас базилик гвоздичный, из которого делают сейчас песто. Он очень ароматный. Сӕрды сын цӕттӕ кӕнынц хъацӕнтӕ. Хус къалиутӕ бассӕндынц сӕрмагонд кусӕнгарзы руаджы. Цы буаргъӕд дзы рауайы, уый хонынц мульча. Йӕ руаджы зӕхх хус нӕ кӕны. Цалдӕр азы размӕ ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй Зӕлинӕйы цӕхӕрадон хъыгдӕрд баййӕфта. Бирӕ рӕстӕг бахъуыд йе сног кӕнынӕн. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зӕхмӕ хъӕуы ӕрвылбон зилын. У меня уходит все. Мӕ рӕстӕгы хӕстӕй бахардз кӕнын зӕххимӕ куыстыл. Бӕргӕ суткӕйы дыууын фондз сахаты куы уаид, уый мӕ тынг фӕнды. Йӕ фӕллойы хатдзӕгтӕ рӕсугъд дидинджытӕ ӕмӕ хӕрзад халсартӕ ӕмӕ дыргъты хуызы куы фены Зӕлинӕ, уӕд ӕй уымӕй хуыздӕр хӕрзиуӕг нӕ хъӕуы. Хуасдзауты Алинӕ, Дана Малышева, Дедегкаты Майырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр!